yaşamının bir sonu vardır. Ancak bazı insanlar vardır ki yaşamları boyunca insanlığa yapmış oldukları hizmetlerle anılırlar ve varlıklarını sürdürürler. Bunlardan biri de hiç şüphesiz Mustafa Kemal Atatürk'tür. 1881 Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yılıdır. 1938 ise asla ölüm yılı değildir. Bu tarih ancak bedenin dünyayı terk ettiği, gözlerini bu dünyaya yumduğu tarihtir. Bu iki tarih arasındaki yaşamı ise bir destandır, efsanedir. Gözlerimizde bir damla yaş, yüreklerimizde sessiz hıçkırıklar, yine Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurundayız. Bugün bütün Türk ulusu derin bir sessizlik içinde onun ruhunu sevgiyle anmaktadır. Ulus için yaşayanlar, ulusu yaşadıkça yaşarlar. Mustafa Kemal bunun için yaşıyor. Büyük Önder, iyi ki bizimleydi, iyi ki bizimlesin ve bizimle var olacaksın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im, hey ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım, hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Sevdiğim, bir tanem, Türkiye'lim. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im. Bıraktığı ölümsüz eserlerin koruyucusu olmakla daima gurur duyduğumuz Atatürk'ün, ülkemizin en zor anında bile düşünüp ortaya koyduğu milli hedef ve stratejilerinin hatırlanması, bu çabaların anlam ve değerinin çok iyi bilinmesi gerekmektedir. Ancak bu şekilde Ulu Önder'in kutsal emanetini gelecek çağlara ve nesillere ulaştırabiliriz. Gücün artar, yurdun ırmaklarına, göllerine, denizlerine, ovalarına, ormanlarına, doruklarına bak. Artmadı mı, hemen yenilme oğul, bir yol daha var. Bu kez yakından, daha yakından, dahaca yakından, dokunurcasına yakından bak. Kendine iyi bak, %100 artacaktır gücün. Tarih, onu dikkatle ve bilinçle inceleyenlerin elinde geleceği aydınlatan bir ışık kaynağına dönüşür. Dünyamızda yaşanan hızlı değişimleri doğru yorumlayabilmemiz için dün olduğu gibi bugün de tarihin rehberliğine ihtiyaç duymaktayız. Bu sebeple Cumhuriyetimizin nasıl kurulduğunu ve hangi temel ilkelere dayandığını sürekli hatırımızda tutmamız gerekmektedir. Bu çerçevede Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerini, öngörülerini ve tespitlerini de iyi bilmemiz büyük önem taşımaktadır. Thank you.
sana kavuşmadan özledim. Söylerim ördüğünü nasıl Atatürk'üm.
Zihinlerden gerilik, karanlığı, adınız var mı en büyük buluşlarda? Köylere götürebildiniz mi aydınlığı? Bolluk mu bir uçtan bir uca vatan? İzindeyiz Atatürk'üm, tek benzemez yüzümüz. Bizler Mustafa Kemal'iz, biz genciz, yeniyiz henüz. Seni görmeden yetiştik ama sevginle büyüdük. Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Kalp durduysa bir 10 Kasım'da binlerce kalp oldu vatan topraklarında. Türkiye'nin istikbali güvencesiyiz. Atatürk'üz, Atatürkçüyüz. Nasıl durabilirim? Mustafa Kemal sesleniyor. Uzattım ellerimi, varıyorum. Yürüyorum, yılmadan yürüyorum. Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. İşte ışıklar içinde büyüyen Mustafa Kemal'i görüyorum. O zerreler halinde sizlere dağılmış. Işıklar halinde gözlerinize yansımıştır. Türk toplumuna ait her şeyin içinde Atatürk var. Onun ışığı meydanları doldurur.
onun aydınlığı dağ başlarını tutar. Onun bakışı en uzak dalların ucuna, en geniş ovaların sonuna, içinizdeki en derin köşelere uzanır. Düşünen, soluk alan, yaşayan her şeyde onun şimşeğinden bir çizgi vardır. Öyle bir meşale yaptın ki bize Atatürk, senin evladın olan artık izinden dönmez. Ölümün başka ateş yaktı gönüllere. Fakat güneşin nuru söner de o ateş sönmez. Kararlarınızı, sözlerinizi yenileme günüdür. Gerçekte ülkenin yönetimini devralacak, geleceğimizi yönlendirecek, medeni ve saygın bir millet olma bilincini daha da pekiştirecek olan biz gençler, Ulu Önder Atatürk'ün, ülke ve inkılaplarının ışığında ilerleyeceğiz. Durmaz yörüngesinde dünya. Ay geçer, gün geçer. Görünür sarı yapraklarla güz. 10 Kasım gelir, 10 Kasım gider. Önüne geçilmez ki. Ağlamak kolaycası, yaşatmak zor. Aldığımız her sonuçta. Ağlamak kolaycası, yaşatmak zor. Eşitliğin, özgürlüğün çizdiği yolda Atatürk'süz gidilmez ki. Artar bereketli anların elinde. Duyguda, düşüncede Atatürk'ler. Her saat yurdumun can yerinde. Milyonlarca Atatürk nöbet bekler. Atatürk'ü sevmek mi istiyorsun? Işığını yaymak mı? Aç gözlerini, uyan. Bak çevrene, göreceksin. Ne varsa akılcı olan, ne varsa insanlıktan yana, ne varsa evrensel ve barışçı. İşte Mustafa Kemal o. Atatürk müziği, ulusların kültürel kimliğinin kazanılması, korunması, tanıtım ve kuşaklara aktarılmasında en etkin unsurların başında görüyordu. Ona göre müzik, yaşamın bir parçası değil, kendisiydi. Öyle şarkılar var ki, onun duygularına tercüman olmuş, yüreğine dokunmuştur. İşte bunlardan biri.
çıkması bir yana, yatağından bile kalkmamasını söylemişlerdi. Oysa o Bursa'daki yemeğe katılmıştı. Ölüme meydan okuma cesaretini gösteren ve herkesi kendine hayran eden valisinden sonra orkestradan bir Rumeli türküsü olan Sarı Zeybe'yi çalmasını ister. Altın saçlı Atatürk, hastalığına ve yorgunluğuna inat, Sarı Zeybek türküsü eşliğinde bir zeybek edasıyla oynar. Dizlerini vura vura zeybek oynayışı, etrafındaki insanlara o kadar çok etkiler ki, seyredenler etrafında çember oluşturup onu izler. Oynadığı zeybek havası, ne kadar hasta olursa olsun, onun hala dimdik ayakta olduğunu, bu haliyle hem ölüme hem de düşmanlara hala kafa tutacak cesareti bulunduğunu göstermek için. Silah silah olup patlayınca, zurnalar bir yanık bir yanık, davullar her toprakta hey hey! Türkiye şöyle bir çevrilir, tutar ellerimizden doğruluverir. Gazi Paşa emir eder, el eder, halkım susar ama güler, dil eder. Özlemli iki can yurdu yol eder, adımlar hey heyle bir çözülünce, büyürüz Türkiye büyüklüğünce. Bu ne zeybek bu ne şan, tığ vücutlar şahlanır toprağından. Seker seker uçar ak yeleli vatan. Bir göz olu verir, zaferi görür. Bir cenge başlar da zaferi verir. Gazi Paşa'm atasından zeybek, boy boz ona göre. Çalım ne çalım, başında al katmerli bir çiçek. Gözler derin mi derin, zafer sesli parmakları elleri. Paşam Türkiye'mde zeybek oynuyor. İlk adım Samsun, sonra Erzurum. Durur Sivas'ta, diz çöker, bakar, bakar da Ankara'ya, diz vurur, yaylanır, seker. Oluverir bir ışık, en yakından, en uzaktan, uzaktan. Gülüyor dağlarla, ırmaklarla bir, her sekişte karanlıklar tuzlanır, her adımda sanlar yolunur. Sonra bulutlara doğru bir uçuş, kollarında bayraklar, denizlerin de yükselir, yükselir. Durur mu Türkiye'mizin de, bütün Anadolu'm o an gökyüzünde. Hep beraber, çoluk çocuk, Atatürk'le zeybeyiz. Çevresinde biz, ortamızda o. Kol kola, diz dize, göz göze. Bir zeybek oynuyoruz ki, dar geliyor hür yerli sevincimize. Hey, zeybeğim, sen bütün vatansın Mustafa Kemal'im.